Nabi Allah Musa alaihissalam, dia salah sidroe daripada limong droe rasul yang mendapat pangkat ulul azmi. Tapi hawa beulagée geutanyoe. Artinya beujeuet keu umat Muhammad, umat Muhammad. Hadirin pada seluruh jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka logika cit nyang tanyoe tadeungoe-deungoe cerita dan sejarah Nabi Allah Musa alaihissalam ingin jadi Muhammad, meunyoe hana jeuet keu Muhammad, beujeuet mantong kepada umat Muhammad. Pakon? Karena memang umat Muhammad adalah umat yang istimewa. Rasulullah, Nabi Allah Musa alaihissalam, dia salah sidroe daripada limong droe rasul yang mendapat pangkat ulul azmi, tapi hawa beulagée geutanyoe. Artinya beujeuet keu umat Muhammad, umat Muhammad. Pakon? Karena geutanyoe umat Muhammad adalah umat yang istimewa daripada umat-umat yang awai. Termasuk keistimewaan dan rahmatan lil alamin kepada geutanyoe umat Rasulullah. Udeb padub geutanyoe. Juga awai deh. Cuma udeb teuh 60 thon, 70 thon, teuga that 100 thon nyan pih ka damé-damé nyang udeb. Normal 50 thon leubeh manyan ka bermasalah. Tapi walaupun memang singkat udeb, dalam watée siat sagai, tapi kita adalah lebih duluan masuk syurga. Tapi umat nyang Nabi nyang awai udeb tangga sampai 1000 thon umat Nabi nyang awai udeb. Kesempatan untuk beramal dalam meraih tiket syurga lebih raih peluang ureuëng nyang ka Nabi masa udeb, tapi tetap umat Muhammad nyang lebih awai tamong syurga.